kilo dek sini lo lihat dari abang sayang. Oh dari Madang. Barabuk namo jo Madang ya. Baik itu jalan nyonel ya. Barabuk namo jo Madang ya. Mungkin dek tenda anak ada mungkin jisek ya dingin hari. Jadi pantul itu layang atas sampung di mati ya. Nah, jadi pantul itu layang tuh lah ya. Tok layang tuh sama bangili tiap mati gitu nyo ya. Batu pas ada jisek ya. Up. Abang sayang kalau le cici nembak dendang lega angin seketik tapi lendak ya ani yang sebanyak ya. Lah agenel ya elo lihat ya di mata videonya. Indra Lesmana. Malam tadi kemari. Sudah kecil tanggal 20. Bakai ndak ada dia serikai adik banyak bana. Disiko iyo sinan iyo sinya iyo mudia iyo ilia iyo janya. Hah? Apa gumpuh hilang sih? Solo iyalah janya ya. Di baso. Di baso ya. Anel.